Buddho dorson sunno hole, ek nomborot jara Buddho dorson jani no paron, Buddhore dorson, Buddhore jara no degon, endikke guri dega jabo Buddho hon pode jeinei dugottun mukto oye, hon pode jeinei te nirban sakkat gocche, agei Buddhore sine puribo. Bujoni? Ama Bhogoban Buddho pittimir moddhe hoibar jormo ocche tumi hobor po? Honna hobor pai? Ei murubbi bo hobor pai. 549 jormo, 550 jormo, dhoro na sej jormo. সকাল 550 jormo pittimir moddhe bodhisotto parami puron gocche de. Tumi sinde guri so. 24-o Buddho loi dega sakkat oye, 24-o Buddho loi ei punyo kormo sompadon gocche. Honna? Ama Siddhartho Gautam Buddho bodhisotto parami puron gotte hoto hosto gocche amatte. To senotte Buddhore jodi monot ude, Buddhore jodi mottun idot udi, poranan hiyanni gorede Buddhore. Hoto hosto gocche amatte tomatte. Sogol poran bola hidu suk mongolotte ei dhormoan pele di jiyede. To senotte se Buddho dorsono hoda, Buddhor itihas, Buddhor bani sunona dorkar, bujona dorkar. Ikke jodi Buddhor noi guno hoda bijer gole tumi hobor peba? Huttun hobor peda? Buddhore jokke ami sakkat guribong, uggo ami montro hoi, sutro hoi, sibe honna hobor pai de? Honna jane? Janoni? Ami do buddhi, he? Ai no janda. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa hoide noi. Ei bekkune janon. Ei Bhogoban Buddho dorsono moddhe ei namo tassa okkur, 18bo okkure songjukto. Ibe Moha Brahma enei Bhogoban Buddhore prarthona gocche de. Iyeni amattun dorsonot jana puribo. Buddho dorson sonno hole, jodi jara Buddho dorson no goron, Buddho hoboran no pan, senotte hajar nuo bojor oleyo sara sara ei hiyongot ei no paron. Na, ei baccho. Hoyekjon, 70 poribar noi toma iyot, mui bujei rojjong. 70 jon jodi morot bo edak, 70 poribarot, poribar 70 bo nonei, 10 poribarot pach jon, 60 poribarot 60 jon buro manuj dega gelo, hoijon obak ikkini? Noi, no paron do bekkun. One noi. Hintu upasikagun tara ejjon mone gorong aide. Hintu milegun ejjon, morottun hoyto ei no paron. Ei jedokke Buddho dorson jodi jani pattak, buji pattak, hiyongot prottekti purnimat ekkore bej bej guri elakkun. Agandi jidukken ejjong nuo bojor hinettei ekkena sidu ekka bej ejjong de ai. One noi. Idukke Buddho pujo ikko no ode noi. No do. Sittun ekka bej ejjo tumi. Te senotte Buddho dorson sonno hole, hoide Buddho dorson jana puribo tomattun. Buddho dorson bujo puribo, punyo kormo sompadon gora puribo, bhante ani ani edokke Buddho hoda suno puribo. Eh? Ta nijeyo boi pustok pora puribo gorot maje maje. Duk kam gorleyo jara jara lega pora sikkito, maje maje boi pustok pora. Ei upasikabo Buddho bondona gorer, Ponchosil prarthona gorer, te ekka ekka larer gorong. Ibe hoyto barendi jede hoto dekke oi, amatte jede ang hudu barendi age gorong. Oni? Ei se dora amatte ta, sedokken bana, ei upasikabo dokken aro mile morot jara thebak barendu sikke gurinei adamot ekkana iyeni tomattun je sana dorkar ai de, edokke sikke dena dorkar. Je senotte hoide Buddho dorson jana puribo, Buddho, ami je Buddhist, ei Buddhist belan amattun Buddho iyegan itihassan jana puribo. Te Buddho dhormo guribar agroho tebo de. Agroho no thele sibe hi ongode do noi ar. Bujoni? Ei Buddho dorson sonno hole ek nombor dussan de dongotte. Buddho dorson sonno hole sodhormo srobone dui. Sodhormo srobon, sodhormo hoide nijo dhormore hoide, bujoni? Hundi rini sadon hijeni, indi undi pakka padon umule hi hoyong olor hijeni batte. Abada uri songho dekko olor uri seda ba to hoi ai no hok, bujoni? Bana dol dile ta seda bong, dol tau no ole se no debong noi. Dole judi seda bode oi, icche abada uri songho degor. Songhore judi ego dristi loi judi se thai, ek turikkono judi moitri sitto loi se thai, Bhante desona gorer, Bhogoban Buddho hoda hoi der, judi se thagode oi, jonma jonmantore sokko rug no obo. Thangma hoda sok pire no duribo de, bujoni? Ekke buro oleyo hajira sudo je taga guri paribo de, bujoni? Tole Buddho dorson son no ole sodhormo srobone, di nombor, sattan hoda. Sodhormo srobone, sodhormo hare hoi? Ikkene pap dhormo, punyo dhormo. Je hono dhormo moddhe bana da Buddho dhormo noi, songsarot Kristan dhormo age, Musulman dhormo age, bibhinno prokar dhormo age. Hintu pap dhormo, punyo dhormo jiyot pai pai, pai na no pai? Pap dhormo, punyo dhormo jiyot pai pai. Hintu ama Bhogoban Buddho dhormoanot, nirbano dhormoano pai. Dugottun mukto obar dhormoano pai. Senottei tumi Panchashil lodeyo nirban prarthona goccho, goccho de noi? Songsara batta dukkhato montitto nibbanang sacchi koronataya, ei nirban prarthona. Songsarottun dugottun mukto obar nirban sakkat montittobo nirban sakkat guribe. Ei hiyebo, hiyegan nirban jai ne no jai? He? Ei hiyegan nirban no jai ye. Ei hiyegan soba salot jai de, agune hai de, bujoni? Hiyegan no jai, mon chittobo jai de. Ei hiyegan hakkon guri thai de, dokkan, bujoni? Ei senotte main nirbanot jebar foundation olode Panchashillo. Dugottun mukto obar Panchashillo. Tara Panchashil palebak, iho kaleyo tara suge solibak. Moleyo tara sorgot jebak, dugottun mukto obak aste gurinei, bujoni? Te senotte iyeni bujo puribo, jana puribo. Tole ama Buddho dhormoan ekkan pap dhormo, ekkan punyo dhormo, ar ekkan nirbano dhormo. Ei ama Buddho dhormoanot nirbano dhormo hoda iyot suni pai. Ei sodhormo srobone dui prokar de, ekka ekka guri hoi dongotte. বুদ্ধ দর্শন শূন্য হলে স্বধর্ম শ্রবণে, পঞ্চশীল নাহি পালে যে বা কথা শোনে। Tin nomborot, hono jon judi Panchashil paliye no than, hono jone judi dharmik Panchashil paliye judi no than, siyot honodin ekkan hiyong tigi no paribo. Ekjono judi Panchashil paliye no than adamot, siyot ekko hono Buddho bhikkhu tigi patto noi. Bujoni? Ei sere Panchashilo pala puribo. Hiju hiju jiddur pare aide, ekkore bile paribade noi, aste aste jiddur pare Panchashil rokka oi. Iyen bekkun sile manuj iyen. Na ducchi? Ha? Bekkun siloban, tumi siloban, silobodi ikkunu pobitro oye, Panchashile pobitro oye. Hono barendi hono sil bongo no or ar ikkini. Maj maribar sitto nei ar ikkunu, punyo kormo sitto loi boi agode, one noi? Ei senotte Panchashil paliye manuj thele se hiyongot Buddho thebo, se hiyongot bhante thebo, sei adamot suk santi ebo, se hiyongot unnoti sribiddhi obo. Ei Panchashilo palebar chesta guriba de aide. Bole bole noi. Mui bile bole bole tomar siyen tumi ja palo tai peba de, ar no palele huttun pebo. One noi? Okto mojin brahmacharya bottagode don. No palele no hamele judi hono jon mannye bilo parot henge daboga san, buro ole abilej heba goda jonoman. Buro manucche, buro ole abilej hane indi bajinne mani jong sogendi juribo. Un nadine hon ajo hanotte noi. Noi si. Surilo moddhe bidire bidire onutap jolette. Sara jinghani o sigonottun dhuri berelung, serelung, indi undi gelung. Ja hiju jaga jobin mot bang, jaga jobin bijinei mot bang hine hine sai. Hissu hoyo no pare bekkune. Nije thugile baboreyo no hoi, bujoni? Ei senotte bojtan thakke dhon sompotti juro, alsi no oyo, lega pora sikkito sikkito, barendi jeinei je puribessan sigi ano, adamo idu gomani borogi harap pani no aniba, bujoni? Ubasika. Ei senotte ei hodabo Bhogoban Buddho hoye. Panchashil nahi pale je ba hoda shone. Bujjo? বুদ্ধ দর্শন শূন্য হলে স্বধর্ম শ্রবণে, dui, Panchashil nahi pale je ba hoda shone. Ei bhikkhur sen nombor moddhe hotte bhikkhur proti oprosanno jei jon hoi. Sara sara manuj bhante bhante, bhikkhu to bhante noni. Na thagur? Eh? Bhikkhur proti oprosanno jei jon hoi. Sara sara bhikkhur proti oprosanno. Mane bhikkhur proti oprosanno mane bhante unore sara sara punyo pan. One noi, hono Changma, ama Changma agon do. O bhante bala, e bhante kala. Honde si? One noi. E bhantere dan dile mane atte borbad, oi bhantere dile seret nirban. Sedokke mone goron emon mitte ditti. One noi. Sara sara nijo bhante bo idu age, poro bhante loi. Bhante, ama idu ekkan Mongolo Sutro jenya songhodan guribo hono di. Umulok sala agok. Hegorok, deborok, nijo bhante bo dokken noi. Ma babo sedokken, bujoni? Bulok, sala agok, hegorok, deborok, nijo ma babo dokken miye dibe noi. One noi, murubbi? Senotte se bhante, sara sara bhante, bhante manuj, sigun honodin nirban sohoje no pan doi, bujoni? Bhante, bhante manuchun. Senotte Bhogoban Buddho hoyede, bondukko judi doromoro guri gorele malen, to biye pai manye marile pudibo na no pudibo? Ha? Te ekko bul manuj, iyen judi tani de, indi lelebi iyan, te pudi jabo na noi? Te senotte bhante bo mone ole bul obo ai. Te do Buddhor ekkan sinno loi age, one noi? Ami hobor pele na oye. Buddho dhormo ami judi hobor pei, bhante hobor no pong na. Bek bhante gele salak bak thai do noi. Sere sere bhante salak bhante togan no togan? Togan o. Ar salak to dile na tumi salak bhante peda. Ton doda do tumi hega boga. One noi? Jigun hega boga sigun na bhante ondo tumi BA pass manye bhante obangi. Obangi? BA pass manye obakke mui sagori gorle 50,000 tenga pem, hitte bhante obo. Horo uju do he he berana. Obakke do. Aguttun gom bhante peba. Tumi dan guri peba de Buddho sasonot. Gom gom puo saba dan goro. Ei, ta bhikkhur proti oprosonno bhante punyo biye manuj agon, sekke manuj sohoje dugottun mukto oi no paron, bujoni? To senotte nijo bhante bore sa poribo, nijo bhante bore poron pujon gora poribo. Bhante proti doye tha poribo. Onyo bhantere dan gorle be punyo obo na, ibe dan gorle punyo obo, ibe noyo berai, noyo hissu, hono thigo no jai, olor guri hiyonganot sobe jai, oi no hijeni. Hoibola doganot je hoibola manye do batti ebo. Proman di pariba? To edokke bhante judi tumi seba pujo no goro, edokke bhantere judi rini no do, ar tumi pale doba bile ada gorode. Iye hono obhijam noi, murubbi. Edokke dol bhante no pebade, lokki jane o roomot thagile de, oh. Hub jure ole undi paina orot jebo, mudu talo siyo, mudu age ini te. Idu bani de jot, judi bareni nilebo. Oi noi, judi bareni nile, idu bani jane dai, tumi ine noyo di basare. Ei, janotte, hissu noyo ebo, noyo jo, olo lokki. Bonna monore, binne monore, hono din tomar to tenga makken. Ei, sodin. Hono hono bhante tenga ma, botto tenga nei, bara tenga nei, more ekkena 5,000 de, 10,000 do goron. One noi. Manje dile helo, manje no dile nei, jeno bonnamo gotto noi. Aro de, iye, mui hongotte atte, priyo henyanore agon, agon do bhante gore. De, dole agon do, hodo ai, sane no jano de, san do, san do. Ar tara jothesto sadon do, amo adame guri.